Арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩ ҿыц аколлектив дыдирдырит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иара иазгәеиҭеит Вадим Ҳаразиа инапы ианҵоу аус ибзианы ишидыруа. Вадим Николаи-иԥа иахьа ижәдырыз иакәӡам, акыр иџьабаақәа рацәоуп абри аус ахаҵгыларазы. Иахьа уажәраанӡа арепатриациа аганахьала иҟаҵаз аусқәа рацәоуп. Иҵегьгьы ихацҵатәу, хымԥада, ахырхарҭақәа ыҟоуп. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп абарҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны аџьабаа збаз аколлектив ахаҭарнакцәа, ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Беслан Андреи-иԥа. Аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа хадара злоу анаҳҳәо, арепатриациа ируакны иҟоуп. Убри аганахьала сгәы иаанагоит, иахьа ахада ҿыц иамоугьы шәивагыланы, шәнапқәа еикәыршаны, пату еиқәҵаны, иара аус иахәо аҟаҵара ҳазегь ҳаицызхиазароуп. Вадим Ҳаразиа аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дыҟан 2015 шықәса инаркны 2017 шықәсанӡа. 2017 инаркны иахьа уажәраанӡа Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакра деиҳабын. Арыцхә 21 маи аҽны иақәыршәаны уҩыза апрезидент инапы аҵаиҩит, уи иаҳагьы аҭакԥхықәра хымԥада исынаҭоит, иҳанаҭоит, ишышәҳәаз еиԥш, нас сара ара аамҭалагьы сыҟан, еиҭах ус аҭагылазаашьа ҟалеит. Ахынҳәра сара ианакәызаалакгьы сусураҿы ара даараӡа пату зқәыз, аџьабаа збаз еиҳабацәа уажә рыхьӡ сҳәо салагаӡом, хымԥада аимадара бзиа ҳабжьан. Хышықәса инарзынаԥшуа аԥсадгьыл ахь архынҳәразы министрс аус иуан Беслан Дбар. Иара иҭабуп ҳәа реиҳәеит ари аамҭа иалагӡаны аус зциуаз иколлектив. Аҳәынҭқарратә усураҿы скариера хыркәшоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри ахыркәшараҿгьы арепатриациазы аминистр шсакәыз саанхеит, ус сагьцеит, сагьалгеит ҳәа исыԥхьаӡоит. Даҽа уск салагозаргьы, уи уажәшьҭа даҽа усхар ҟалап, амоҭацәа рааӡароума, егьиума, нас уи схы иасырхәаша сыԥшаауеит. Вадим Николаи-иԥа иареи сареи еимаҳдаз ауп уажәы, инциҭоз еиҳа еицәаны ишыҟам збоит. Агәар уанааҭало инаркны абра ҳахьтәоугьы, акы агқәазар, иҟаҳҵеит, еиҿаҳкааит, иахьынӡаҳалшоз. Акәтаӷь иалшо акәтаӷь ауп рҳәеит. Ишацло агәра сгоит. Вадим Николаи-иԥа ҳдиаспора бзиаӡаны издыруа уоуп. Хышықәса иазынаԥшуа, ԥсыуа қыҭак ыҟамзар ҟалап, ушьапы ахьымнеиз. Имҩаԥысит иара убас аимадареи амассатә коммуникациақәеи ацифратә ҿиареи рзы аилак анапхгаҩ ҿыци аколлективи реиԥылара. Иазгәаҭатәуп ари аструктура аиҭарҿыцрақәа шалагало. Ахантәаҩ ҿыц Беслан Ҳалуашь ари ахырхарҭала акыр шықәсқәа ҵуеит аус иуеижьҭеи. Беслан Викторович, он в этой области не новичок, знает связь, знает отрасль. Во время войны, вот первое его столкновение со связью, где он возглавлял подразделение, связанное с связью, и дальнейшая его работа в становлении именно связи, коммуникации в нашем государстве. И сегодня вот век больших технологий и цифрового развития, мы считаем, что это очень важное звено в развитии экономики. Это не только безопасность нашего государства, это и без этих технологий цифровых и связей, которые сегодня мы не можем отставать от мира. Я думаю, что это будет большим таким вот подспорьем для развития экономики. Беслан Ҳалуашь иазгәеиҭеит, илшо зегьы шыҟаиҵо иҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкқәа рынагӡаразы. И те задачи, которые стоят перед отраслью, нам знакомы, у нас есть хороший дружный коллектив. Постараемся справиться с теми задачами, которые поставили перед нами руководители страны. Спасибо. Спасибо за доверие. Аԥсны атранспорт усбарҭа хышықәса бжаки еиҳабыс иамаз Рабисҭан Габлиа иҭабуп ҳәа реиҳәеит аус ицызуази иареи ирыбжьаз аилибакааразы. Я бы хотел бы коллективу, с которым я проработал более 3,5 лет, сказать спасибо. Мы могли, что смогли, то и сделали. Поблагодарить вас всех. Вы молодые, амбициозные, образованные. Всегда вы будете востребованы в стране. Спасибо вам большое. Поздравляю вас с назначением. Вы профессионал с большой буквы, знающий свое дело. Я желаю вам удачи и успехов в вашей работе. Аимадареи амассатә коммуникациақәеи ацифратә ҿиареи рзы аилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь диит лаҵарамза 7, 1970 шықәсазы Џьырхәа ақыҭан. Еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә маҵурақәа рҿы аус иухьеит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.